Kryetari i Komunës së Ulqinit, Gëzim Hajdinaga dhe bashkëpunëtorët e tij pritën pronarët e objekteve të përkohshme që veprojnë në Ranë. Takimi erdhi pas paralajmërimeve të njëpasnjëshme dhe dakordimeve për menjanimin e këtyre objekteve dhe zëvendësimin e tyre me hapësira të gjelbërta, gjë që edhe pronarët janë dakorduar për 2 vite me rresht. Kryetari Hajdinaga në takim nënvizoi se është i vendosur që aksionin ta çojë deri në fund dhe pa kurfar seleksionimi. Mirë po pas një diskutimi të ullësishëm nga anat e pranishve, ku u shpalosën vlerësime dhe mendime që një hap i tillë mund të ketë pasoja negative në buxhetin e secilës familje, u ra dakord që edhe këtë verë objektet në fjalë të punojnë, ndërkohë që vetë pronarët obligohen që të njëjtin vetë t'i menjajojnë me 1 tetor të këtij viti. Në vazhdim, ju ftojmë që të ndisni insertën nga mbarvajtja e mbledhjes. Da je, je trebala prva rečenica da se kaže skidamo, da li da odlažemo koji dan, jer će se skidat, i da se počinje rečenicom oprostite za prevaru koju smo vam učinili i nekorektno ponašanje prema vama. Radi istine, radi kamera, a i da znaš ti jesi čovjek s kafana, svi ovi ljudi su se potpisali i rekli 2 godine unazad da će 1. septembra ja odlagao do 15. sami to da skinu. Znači, džentlmenski dogovor, moj partnerski odnos prema mojim sugrađanima i nikad korektnije volio bi da se neko ponašao sa mojim ocem tako pokojnim. Evo ga zapisnik koji je urađen prošle godine. Sa zajedničkog sastanka održanog dana 11.2.2008. U zgradi opštine Ulcinj između predstavnika opštine i korisnika privremenih lokacija u zoni morskog dobra, mala plaža, dogovoreno je sljedeće. Da korisnici, vlasnici privremenih objekata uklone iste zaključno sa 30.9.2008. U predizbornoj kampanji, prije nego što je Gzim Hajdinaga došao na mjesto gradonačelnika, pričali smo, evo, on mi je rekao tada, sve će se na pristanski dan. Znači, nije priča, Gzim je doveden na pasat, Gzim će da ruši sve. Ovo je bila priča, ja vas sve gledam, ja ne volim da vladam, niko me ne znam u Ulcinju kao tako, znači, lično je mene Gzim Hajdinaga to rekao. Znači, rekao je moju terasu, znači i moja terasa u tome, da idu sve te terase. Eso, ako treba da idu sve, neki idu sve. Rekao je, rekao mi je, vidi kako smo došli kao da smo u doslovce vaše njegove riječi, da vam ponavljamo, došli smo kao na vaša. Sve je pod plastikom, sve je pod onaj što je živa istina. Treba da se skida, neka se skine sve. Čovjek nam je napravio uslugu, ostaćete sa tim, ne znam jel smo se potpisali, ali rado bi se potpisao da je ovo sad prošla godina jun, sljedeće godine da se miče. Ta je priča bila. Da se ostane prošle godine. Ne znam jesmo li što i onaj, nismo, nije bitno, ali ovo pričam što je bilo. Prihvatili smo da se ostane za prošlu godinu, za ovu da nema priče nikak. Ali sad evo, prošlo je malo, malo smo unutra, ulazimo u sezonu i onaj, to je već drugo. Ali bilo je za sve, znači od ex-kafea do milenijuma. Komplet je išlo. Niko da se ne odvaja, ni jedan, ni peti, ni niko. Samo sam tio to da se nadovežem na to, čovjek nam je učinio, učinio nam je, sad ovo za ruglo i za to, to svi znamo, zna i on, vjerovatno kako će da ostane, to se zna, ne može za 5 dana to da se sredi i da se makne. Ko što dobija od toga što će se maći, ko ne dobija, ko gubi, najvjerovatnije mi ćemo izgubiti. Niko nije tu uzao ni 5.000, ni 10.000, to je 1.000, ili 2, ili 3, da se prezimi, da se ova zima, ili si u dugovi, ili u nešto, da se izvuče, onaj, niko nije, od toga neće bogatstvo da stekne. Bez obzira na vaše zahtjeve, spreman sam da registrujem to i da poštujem svakog bilo koji od vas, jer jeste vi građani, ja sam ovdje samo zbog vas. Zahtjev je nerealan i mi ćemo da otklonimo te objekte. Znači, odgovaram jako direktno, iz razloga što večeras vidim nešto što i Bakule potvrđuje da od vas sam očekivao, od većine ovdje, da prva vaša riječ bude oprostite za nekorektnost. Znači, oprostite za nekorektnost. Ne radi se o jednoj godini, nego smo se ovdje u ovoj opštini sastajali 2007. i 2008. Pa sam ja izgleda na pogrešnoj adresi postupio ljudski i humano. Jer večeras pričati bajke o čistoći grada, o tome da će ruglo biti, da li država ili ko određuje 1.6. kao završetak radova, to su fantazije i iluzije.
jedina opština je merodavna i ja lično kao predsjednik proglašavam kada će biti kraj radova u gradu. I to je radio ovaj gospodin po mom nalogu. Je tako? I što što fikra? 1.6. Što? Građani znaju da smo mi tolerisali i po 15-20 dana, čak i u junu su radili da bi bili u korak sa zahtjevom naših građana kako bi mogli spremno da dočekuju sezonu. Ne može me niko adresirati tamo gdje ja ne djelujem humano. To radim 24 sata. Ali mi dozvolite da zajedno s vama promenimo malo sliku grada. Zato ga kažemo da ne valja, a nećemo da je promenimo malo ljepše. Hvala djelatnosti, ima tu fali lide për dymi e shtatë, dymi e tetë, dosi kënë qenë. Në nëmë nuk kemi bedishëm një asaj gjahë që jam në shkruat dhe më janë bu. E dy të gjahë për dajë vetëm në lutësh, në mundin ime në nëmë dhe një apë, në nëmë për po, dhe thash psehin, nëse dhe njëmi shkru dhe shkru, e të besej që tamë për të në njëve respektuar dhe i tinde. Dhe që me nëmë dhe një apë, po, që në të delegatam vijem dhe nëmë dhe janë se kena të madhe, kena da që vëdhjim në më thamë, që ta më letë nëjë, ose komi që vëdhjim, është që me lëtë dash, një lëtë, në rap një avë, që me pas kohë mjekë, dhe që të gjena mjekë betë, mas marrë dhe faktura pas një shënë eurësh, e se që ma shumë ma lirë kënë me dalë betë mjekë, atë mas ishë bërë dhe një mjekë, një këtëdeshë vëdhjim. Me ju garantu që s'delë kur gja edhe i lekeve një shtator, edhe këtë kriz brem të kalom, në këndimit. Si mi kalume, 5 euro, me du një vjetë e me punu 14 Në gjërë ti... Një familje, një familje me e të një vjetë i 14 ditë. Gonxhe, shikua për zotin, kur fletë ti, unë për thamë për respektin, nuk ka nuk i mildone, dhe shokët e mjë, me në aserin jam rritë, suku në kam shakët, tani kam, jenë edhe një moshe. Ali kur fletë ti, ti më gjithmonë, edhe, dhe me thamë, prek ma tjepër. Pa haqë e pa ashtim, që pa ba me këtë vjetë, pa pështëm dërë njaja? Në kredita, do në me jetu, do në me shkollu. Ok, që, mi se ovako slažemo, pristajem, života mi bio sam tvrd, isto kod što želim da večera da budem kod kuće, znači da budem živ, da ovo ostaje kao što je bilo na snazi. Ali nije stvar da sam od krvi od mjesa, ali nema veze, neka me sutra kritikuju, ja ću ovo da objasnim, bit ću gost sutra večer u TV-u, ne sutra večer, ne, ali u ponedeljak ću da tražim da budem u gost i da opravdavam zbog čega još jedne godine gazim obećenu riječ, ali svi koji ste se potpisali, sada Aslan Škadejn kabinet, škruji tri fjali, ja vas molim još dva minuta, gdje se kaže mi gore potpisani, se obavezujemo da 1. oktobra uklonimo svi objekte i bez odlaganje i rješenje koje je danas dato tog i tog datuma će biti na snazi. Bravo. Kryetari i Komunës së Ulqinit, Gëzim Hajdinaga dhe bashkëpunëtorët e tij pritën pronarët e objekteve të përkohshme që veprojnë në Ranë. Takimi erdhi pas paralajmërimeve të njëpasnjëshme dhe dakordimeve për menjanimin e këtyre objekteve dhe zëvendësimin e tyre me hapësirë.